Oh, qu'est-ce que c'est? Mais c'est un four à pizza coccinelle, un four à bois. Comment ça marche? Alors c'est tout facile parce que je mets du bois de cagette, j'ai trouvé que c'est ce qu'il y avait de mieux. Ça part tout seul, ça fait le four bien chaud. Pendant l'allumage, j'ouvre tout pour avoir le tirage maximum. Et puis à l'arrière aussi, hop, il faut qu'il monte à 400 degrés. Et j'enfourne. Ça va être parfait, ça crougnoute. Ça me permet de faire des pizzas, bien sûr, mais ça me permet aussi de faire des lasagnes, des petits gratins dauphinois. Et maintenant, le saumon qui va être cuit et fumé en même temps. Ça va être bon. Donc là, on a éclaté des moules. Parfaitement cuites. Très différent des moules marinières. Pour finir, une éclate de moule. Le four à pizza coccinelle, c'est l'éclate.